Te bei, gom agoj? Ode gom agong bei. Hala, to mamu ecche de sagi de. Sang sulabo more de. Mamu ecche de, mamu ecche de. Mamu, pide ani dicche oni? Ode put ani dong. Dena, dena. E, hi oye de bagine? Mottune bajibo lagibo. Tui ikke baji ucche sibe. Bohut do story doj. Janu, manu, poran, sona. Te ikku to porani hudu jeye? More do ebo ek tekke sogole no habach. Tare sob dejot tekke sogole habacche. Aro sana hullo ajure dobo aro. Amone jidu pai dagile do no ejoj. Te dagile hiju naji naji jacche. Mo goda mo nijore ebo hotelottun sa no habach. Aro tare restaurant-ot nejacche. Hocche noi, to mokko bekkunottun alada. Ikku tottun alada oyede henjan lager. Jedong de, tui do hocche to mokko bele bekkunottun alada. Manjore message no de. Te ikku more message dette hi obo? Bicche no jai, thak. Hala ye. Dor 1000 tenga lo. Dor bei, tuiyo lo. Te bhai, e tengaun amare hitte dotte? Tumi ecche dunujone ama gorot sur guriba goi di. Sur guri dong? Te hitte? Are baba ecche ekkan tagol hini anne de. E sen sek guribatte dara gani nei. Hi hobor hala e bei? Ei to gom do bhai. Helle de college-ot Sujata to bisoye pujo gorette. Hi hotte? Se hala hugur bo itte noi eje.